គឺត្រូវចេញពាក្យថាកថេណៈអញ្ចឹងកថេណៈចៃបរង្គកថេណៈវត្តខាងឬក៏កថេណៈទុសង្ឃនឹងឲ្យយើងមកសប្ងៃគឺថាកថេណៈចៃបរង្គនឹងណាហើយសង្ខេសៈតេមៈគឺអត់មានវេចំពោះអង្គអ្នកក្រាលគ្រងវេចំពោះពុទ្ធព្រះបិជ័យកពុទ្ធឬក៏បដិគ្គាហកដតីក្រៅតែពីពាក្យថាសង្ខសៈតេមៈនឹងនោះទេគឺត្រូវតែសង្ខសៈតេមៈអញ្ចឹងហើយនៅពេលបញ្ចប់ពធសំគួរមិនលើខ្វះពី1ម៉ោងនឹងទេហើយក៏វេនៅកឋិនកណាយើងព្រឹកនឹងខ្ញុំកណាជាមួយនឹងពុទ្ធបរិស័ទដែលជាភ្ញៀវបានចូលរួមក្នុងពិធីបុណ្យហ្នឹងក៏បានផបសំណាងរួមក្នុងការវេនៅកឋិនជ័យវរព្រមទាំងបរិក្ខាថ្វាយចំពោះសង្ឃទាំងកណាគឺមានជីវិតបានឃើញពលឺព្រះអាទិត្យព្រឹកនឹងថ្ងៃនេះ13កើតខែកដិកកណាឯថ្ងៃអាទិត្យ14ហើយថ្ងៃច័ន្ទបង្ហើយចឹងកណាបានឱកាសមកដល់ថ្ងៃនេះមិនទៀមទីអីអំពីអ្វីអ្វីទៀតទេចឹងបានត្រឹមតែជីវិតរស់នៅឆ្លងយប់មិញរួចមកដល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺសូមពីខ្លួនឯងក្នុងអំពើដែលត្រូវធ្វើនឹងឯងចឹងត្រូវការអ្វីអ្វីដែលជាសេចក្តីល្អគ្រប់មុខគឺសូមពីខ្លួនឯងហើយយើងក៏ត្រូវតែធ្វើឲ្យខ្លួនឯងនឹងឯងចឹងនឹងឯងព្រោះយើងមិនបានទីពឹងអ្វីអ្វីពីក្នុងលោកនេះឬក៏អ្នកដតីណាណានោះឡើយចឹងសូម្បីតែអ្នកដតីធ្វើសេចក្តីល្អឲ្យយើងក៏យើងមិនអាចបានសេចក្តីល្អដែលជាទួបុណ្យកុសលពីអ្នកដតីដែរបានទេយ្យវត្ថុបានការជួយអីនឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណាក៏ប៉ុន្តែថាឲ្យបានគុណគឺសេចក្តីល្អចូលមកក្នុងចិត្តសន្តានរបស់យើងពីអ្នកដតីនោះអត់ទេនឹងឯងអញ្ចឹងគឺតាល់តែយើងពឹងពាក់ពំនាក់អាស្រ័យខ្លួនឯងដែលព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាអត្តទីបាអត្តសរណាអនញ្ញសរណាហ្នឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺថាមានខ្លួនឯងជាទីពឹងទីរលឹកហ្នឹងមិនមានអ្វីដតីជាទីពឹងទីរលឹកនឹងឡើយពីព្រោះការសម្រេចជាមហាកុសលនឹងវាតកតងនឹងជាវណ្ណចិត្តដែលប្រកបដោយចតិសម្បជញ្ញៈខ្លួនឯងនឹងបើមិនអញ្ចឹងគឺវានៅក្នុងក្រសែចិត្តរបស់អង្គដតីអ្នកដតីអញ្ចឹងទៅចឹងនឹងឯងជាវណ្ណចិត្តដែលជាមហាកុសលជាដើមនឹងវានៅក្នុងក្រសែនៃចិត្តអ្នកដតីអាចនឹងបែងចែកអីចូលមកក្នុងចិត្តអ្នករតីអីផ្សេងទៀតបានទេសូម្បីតែព្រះពុទ្ធអង្គចឹងទ្រង់ត្រាស់ដឹងប្រទានអវាទរំលឹកដាស់តឿនចឹងទៅចឹងប៉ុន្តែនឹងថាព្រះអង្គក្តីព្រះអគ្គសាវកក្តីព្រះឧបជាក្តីនឹងបញ្ចូលបុណ្យកុសលឬក៏បញ្ចូលមគ្គផលមកឲ្យអង្គណាបុគ្គលណាអត់បានទេនឹងដែលយើងត្រូវយល់អំពីរឿងដែលយើងត្រូវពឹងខ្លួនឯងចឹងហ្នឹងឯងហើយត្រូវថែរក្សាសន្តានចិត្តនឹងតម្កល់ក្នុងកុសលឲ្យបានល្អកុំរវល់តែបញ្ជូនទៅរូបអ្នកដតីឬរឿងរ៉ាវអីខាងក្រៅដោយលោភៈទោសៈឬក៏ដោយការកើតទុក្ខមិនសុខចិត្តរឿងអីចឹង
nâng anh trở tệ thay ra xa chật nâng ơi bán chỉ tì bưng xâm rạp luôn anh nơi bê là dân dù đăng thả ạc miên nẹ đợt tì ná trái tệ bị luôn anh nô mà nô rạp bòn liền nẹ rùm tầng tê và đá rừng ạc miên ở ná mà chui ở dân rùi bị báp trái tệ bị luôn anh để dân miền sẽ tệ xăm và chỉ nhẹ tới ai chú ý luôn ai nâng cứ chết sân đa nâng dây tới về đôi chỉ tha dân nâng miền pi nè nâng anh để dân mình ai bưng bẹ nè để tây bán trời một bưng luôn dân ở dân nâng trời chú ý luôn ai nâng bàn tay khăn ông sẽ ở đây nâng cứ chỉ vô ha để tuôn từ nâng ca để miền sẽ tệ bằng nhá ọp rung chất sân đa nâng ở ban chỉ mà ha cổ xa nâng đại chúa tha chỉ tì bưng này luôn anh đại tổ Phật tổ ông thường bậc ca sầm đại cái lại nâng ạt ta hệ ạt ta nào nia thao rư cò nòng ca đại tổ ông thường bậc ca sầm đại đại tha ạt ta nành chê bậc giang chê nhi đặc hai diện nang sọ đặc hai tăng ấy ấy nâng cứ nực trăng đại tha luôn dân để a chui luôn anh ban chỉ ti bưng này luôn anh nâng cứ sầm đau yếu lột cái dẹt cổ xá nâng lột cất rạ cổ xá lột cái dẹt cổ xá để tuôn nâng ca ập rôm chầm ran sẽ tập than để ban chỉ bát này ở đây giờ mẹ nó nâng chẳng ban phải ăn sầm đai thầm ở ti pa thầm ở sạ rơ na nâng anh nha sạ rơ na ấy đề bà ông sầm đai ở miền thua chỉ ti bưng thì rồi lật còn miền ở vây đợt ti chỉ ti bưng thì rồi lật nắng bà ông sầm đai mà đoan tiết cứ sạch tập thàn bà đi bạt nâng cái nông ca để cầm nọt đằng ru bà thua nè mà thua tới phơ ơi chỉ vật này bột bò để sạch dưỡng bà nó ruột nữ cái nông lốt để mình phải cằn lốt để mình huông hành lốt để mình còn vòi vì pro niệm rup chi a rom rồi bắt step tham đi pa sơn na nưng bật cất sầm mang như lệ cận nã tới với ăn miên ao dương khoai khoai rồi vui khuôn hay cả tóc mình sọc chặt rồi ấy ăn ấy từ nụ tê sạch hơi té niệm rup nưng bật cất chỉ thua mình ao khuôn hay chẳng cả ruột nơi khnông lốp này ca mình khuôn hay nưng cứ chỉ từ đây này put bò để sạch dương nưng chẳng dân mình ai tự đa rô lột nơi na ti na cả lại na xâm rạp ở dân mình huông hay bàn tế bờ à mê huông à mê hay nhưng về nơi không chết sinh đàn bò dân chẳng to tế miền bà nhà khơi cà bít đôi chị dân mình huông hay xâm mau dân chẳng ạ chồn mà không mà lúc bắt xâm máu bắt tế mình luôn dân ấy vậy ná dân mình tự chua hào thằng ngày ở đây cực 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 kia đầm bay rẽ xa xa màu nâng ca bia cầm ai môn tia cô cầm bay cài chma đá chuẩn lơ xa màu dân ấy ấy chăng mình là nguồn tờ huông hành xa màu chăng nâng anh chăng gian ná ca để miên đi pa sở ná cầm nọt đăng nêm ở rút đây chỉ phòl này bạch cháy thì hơi thà nhiệt tạ bà rì nhá nè chôn mà đó tây ra nạ bà rì nhà để đăng nêm rù bùm đà rây bà chạy hấy khơi nêm rù nâng anh sẽ thách nửa nông ca ca thấy rồi luật bắt tới xôn tới ập tới tăng nửa nông tì nà chẳng cầm ngọt đăng nêm rù nâng riêng riêng bà ông riêng riêng khá luôn nắc chỉ thua đây mình cua ai bà căn mình cua ai cao tục mình cua ai khoa mình cua ai huông hành mình cua ai phê bùi bà rõm rương nêm rù nâng tê ni anh thì anh chỉ vết đầy sọc sáng ngọp ruột nơi khổng lốt này ca mình và căn huông hành nâng nâng cứ chạy cho bà riêng riêng bà ông riêng riêng khá luôn thì anh còn à đôi chìa nơi khổng tuân đầu vệ chìa bằng to màu nơi khổng rương ra rồi bà bà nè con đệ thiên đệ thề rạ nâng chẳng con à cứ lâu miền ba bậc cam pi về rìa mà chẳng miền xà vạ chà na sùng bay tè chia ba sọ ba sĩ ca nơi nông sọc cả tệ hộp hốt đào từ mùi sai cặp con à mình đại sọ tốt cả tệ ba giờ hôm nâng có tràn có bàn tay còn đẹp thêm là thê rạ ní lâu cao triệt tê và đá nông sầm mây sasana preput kasapa con à
hay miền thì khọ chỉ mệt trầm lạnh vì ông đi muốn từ vừa bao sát được cảm nắng chia vì khọ đây trầm lạnh nết na chết đặt na năng ảnh đôi dân dây tha trầm lạnh khi chạm tật mình lệch á năng ảnh đôi chia dân bằng tật chẳng đầy dân tí dân đặt nè đầy năng ơi chết tới dân bằng tật năng ảnh năng chết lấp dân ạ vì khổ năng chẳng có bàn tay tê và đá năng miên bầm non chẳng xả mớ ta ai bầm bay bàn đai rồi tê năng ảnh chẳng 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 tam chùm non chẳng á và put ông truồng truồng ham chẳng năng ảnh cầm thơ ấy từ tam tới chùm non cầm chơ rơ vô có vây vây tam tới sập bay tam tới ri ri tam tới tâm là ha trừ chơ rơ vây vây sơn xăm ấp rung chầm ran away away đau y sệt ảnh nhà vinh năng ảnh chậm dân nơi bị tôi cả máu chết từ tam chầm năng nâng nằm đằng thà away cu away mình cu ấy từ tê chậm từ từ cả này nằm ấp rung bị mệt đa bị đa kêu ba cha chẳng thề chỉ bị sai dân bàn từ từ ở vát bị bỏ ăn chẳng cứ dân bàn màu chạy đằng cứ ọp rung sạch tệ và nhà bàn đằng thả vây để chia phải giao chỉ khlâm xa đây chỉ vết và dân cạc màu mềm vết phần tái về miền chỉ riêng chia thị một nạ chăng chăng ạ chào mặt chỉ riêng thả chăng ta phần dược vây vây để dân xóm mà chết nâng thay xàm sạch chân năm mà chỉ vết ở hà linh không gặp nắng không bật điện sập gốc mình hiền phơi tiền mình hiền cam sel vận tải vây vây đây chỉ ti sờ lạnh pin chặt từ nằm mà chỉ vật nắng hơi cam chặt chạy từ mệt dần vô thật phơi chỉ sực thay ấy chệt một chệt cào ấy từ ban này nè từ chỉ cô có bay cây chim ăn ở ruộng prát có ban đừng đau em nát nấy cam chia bạch chạy chẳng có sao là cam rứ có ác có sao là cam nâng chẳng bàn dân ruột lâm xa này chỉ vết mình chạy tệ nơi và cây và căn ủ ba tiên ở khả năng huồng hành xa vầy ngược thì cái đây nọc sọc xa rùa ấy tư ấy